Бо тепер прийшли. Ty jeszcze nie rok. Tam na taksi do granicy, do ukraińskiej, do Prahy. Jedziemy do Manżele. Do Manżele byśmy byli tam. Byśmy byli w bezpieczeństwie. Sam przyjechał z Czeska za Manżelką, a za dzieckiem. Ja sam w Czesku był na pracy. Mam tam wszystko powolenie. Tak. Mamy tam już zejście na hotel, tak przyjechałem za nimi, za dzieckiem. A ja... Ruski вояки już w Kijewie, to kamarad wolał. Ja spać nie no. Przejeżdżamy. Koniec ją wyczerpuje. A, racja, sorry.